Desam volunteers today locked up the principal's rooms in Hindi Teacher Training College and Dhanamandiri College of Teachers Education (Dmcte), protesting the shortage of regular principal and teachers at the teachers' colleges. Speaking on the sidelines, Desam Secretary General Thoithoiba Nungthombam expressed concern about the strong possibility of suspending the NCTE recognition of the two colleges, citing authorities' negligence. He went on to highlight the acute shortage of teachers and regular principals in the colleges. The Desam General Secretary demanded that all the teachers currently utilized in the two colleges be sent back to their original colleges within 72 hours. He also urged the authorities that teachers who had been transferred from the two colleges or utilized elsewhere be returned and that their regular principals be appointed. Desam College campus manung laiba Dmcte amasung Hindi Teacher Training College ase Desam gi thomi mang loina ping si solon sinjare maramdi mafam asida laigedoba oja orkadoba mayam sibu takpi gi tambidoriba oja masing si 30 ga ni thoi laigedomni adubu hojik lai sidi only 10 ga mari khak lai laibisina mamor kanda akoi gi Teacher Training College asida karma makal gi oja putrokadoni si koi hojik paw haiba ngamde aduga Dmcte na hekni khalakudagina ngasi pawda regular principal sumna khaki amakhak natana ngasi pawda in charge insana haiga lai si sahi masing yam edare targadi insarsi sahi kya pudaraga haiba mafam si mulan gadorino haiba ni khoina lenga ta hangjani ni sai tare regular principal leitamra makanda any aruba problem lakpa matam madugi responsibility se kanada fix tawdage se so wang amu oi di hetare ana regular principal se athu matam da hakudawni aduga masida waliba oja sing se masi athu matam da lengang na hakudawni masidagi atopa ITP hangna bi haibigi namada atopa college sing sida oja sing se utilize tokhiba transfer tokhiba mayam se athu matam da 72 hours ki manung da akoi mafam sida mu halala kadawni kaigumba masi thabak to onthok tab taragadi sida tholokpa afabata taita kudimaki teksak se masi gi paliba pia lenga aduga governor commissioner amadi education UG director na pudong ni haibsima thamjage